Doch de Papp an d'Mamm vun dësem Budget en denger Schwell an den Ozean vun denger Verzeiung erangeet an helleg si vun all Sënn a Verstouss. Gewähr hinnen deng Verzeiung a Barmherzegkeet a schenk hinnen däi gnädege Pardon. Du bass wierklech den Nosiichtegen, deen, deen ëmmer verzeit, de Spender vu räichlecher Gnod. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här. Obwuel mir se negen, sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen an deng Zousécherung geriicht. Obwuel mir vun der Däischtert vum Iertum ageschloss sinn, hu mir dach zu allen Zäiten eist Gesiicht dem Muere vun denger generéiser Gonscht zougewannt. Du bass wierklech den Nosiichtegen, deen, deen ëmmer verzeit, de Spender vu räichlecher Gnod. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här, obwuel mir se negen, Sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen an deng Zousécherung geriicht. O du verzeienden Här, o du verzeienden Här, o du verzeienden Här, obwuel mir sënnegen, sinn eis Hoffnungen dach op däi Verspriechen an deng Zousécherung geriicht. Obwuel mir vun der Däischtert vum Iertum ageschloss sinn, hu mir dach zu allen Zäiten eist Gesiicht dem Muere vun denger generéiser Gonscht zougewannt. Géi esou mat eis ëm, wéi et denger Schwell entsprécht, a schenk eis dat, wat dengem Haff würdeg ass. Du bass den ëmmer Verzeihenden.